Des nouilles sautées au poulet, ce qu'on appelle le jiro tam yen, c'est le plat favori des restaurants chinois. غنوريكم اليوم كيفاش تصاوبوه عندكم في الدار exactement comme en Chine. Un plat اللي غادي نحتاجو فيه 3 éléments. Donc des nouilles, des légumes et du poulet. La première étape اللي كنبداو بها toujours هي la marinade ديال اللحم ولا ديال البولي. دونك هنايا عندي فريدات ديال الدجاج اللي زولت لهم اللحمه ديالهم. اون جينيرال ان شين ما كنخدموش هاد لي بلا هادو ما كيتخدموش افيك دي لو بلون بولي باسكو كيكون ناشف alors que لي كويس كيكونوا بلو جوتوز ديليسيوز وما كيجيوش ناشفين. دونك ها هو البولي ديالي غادي ندير فيه un tout petit peu de sel, vraiment chouïa, parce que n'en mettez pas beaucoup, parce que غادي ندير sauce soja. Donc, غادي ندير de la sauce soja claire, huile de sésame, un tout petit peu d'huile végétale, et شوية من القيطة, et شوية ديال المايزينا. Et maintenant, je vais mélanger هادشي الدجاج ديالنا ونخلطو مزيان. Alors pour les légumes غادي نحتاجو pour moi donc j'ai choisi j'ai des carottes اللي لقيتهم قطعتهم en petits bâtonnets très fins comme ça. عندي du poivron rouge ولا فلفله حمراء حتى هي قطعتها طويله. Champignons de Paris ici pour moi donc قطعتهم aussi si vous avez des shiitake ou n'importe quel autre champignon تقدروا تستعملوهم ولا les champignons noirs chinois تاهم مرطبهم في الماء وتقدروا تقطعوهم. Et انا اختاريت aussi بغيت كيعجبوني ندير معاهم هذا اللي كنسميوه لو بوك تشوي le Shanghai Pai Thai. En fait, il se trouve à Nacharito ici au Maroc. Donc, pour les gens de Casa, il se trouve qu'à les Carrefour Gourmet par exemple, ou à Nas de Casa, à le marché de Ma'arif, ou là chez les Chinois, comme sur la story que j'ai postée. Et par la suite, on aura besoin aussi de la cébette ou là de l'oignon chinois, les hawana. Sinon, vous pouvez utiliser blasto, les poireaux. Donc, d'abord, on va sauter les légumes diana. Sur un wok bien chaud, 10 mains, on met la main comme ça. كنشوفوا السخونيه طالعه عاد كنديروا شويش ديال الزيت huile de table. Jamais d'huile d'olive hein, les amis de la cuisine chinoise parce que il faut toujours de l'huile, une huile qui soit neutre ما فيهاش le goût. غندير شويش ديال الثومه, un peu ديال gingembre frais comme ça سكنجبير وفريمون غنتسنى داكشي خصها فريمون الزويته تكون سخونه. voyez, je vais bien aromatiser الزويته ديالي بهذا le gingembre والثومه. Et là, je vais commencer à sauter les légumes d'hiel. Alors, l'astuce, les légumes sautés à la chinoise, on va dire, c'est que tous les légumes, je vais rajouter chouïa de melha. Donc, je vais laisser zitma, la même chose, ou gingembre ou toma. غادي نزول غير هاد légumes ديالي. Voilà. Donc, je vais assaisonner avec du sel. Je vais rajouter شوية د الملحة. دابا غادي نبداو بلا كويسون ديال البولي مي بيان افون غادي نقطعوا هاد لا سيبيت ديالنا كناخذوها ولا الا عندكم لي بوارو ولا ما عندكمش لا سيبيت بروني دي بوارو ديما كناخذوا لا بارتي بلونش بوحديتها وعاد لا بارتي فيرت. دونك كنقطع لا بارتي بلونش باردون اون بحال هكا. فوالا غنقطعوها دويورات وهاد لا بارتي الخضراء حتى هي غنقطعوها بوحديتها. ودابا غادي نبداو لا كويسون ديال الدجاج ديالنا. غندير شويه ديال الزيت, petit peu d'huile végétale, toujours de l'ail. Ça peut être de l'ail écrasé si vous voulez hein. Moi je fais ça comme ça. والجنجبر كنحطو بالعاني كنحطوه كبير comme ça on peut l'enlever par la suite. غير كينسم لينا وتقدروا تزولوه من بعد ملي كطيبوا البولي ديالكم ولا لي ليغوم. دونك فوالا كنسمو مزيان ديك الزويته. هنايا الا كتعجبكم الحروف بوفو ميتر ديك السودانيه يابسه ولا فلفله حاره. Et là, je vais rajouter le poulet ديالي اللي قليناه كيتمارينا. Comme j'ai dit tout à l'heure, c'est فريدات ديال الدجاج, الحيمه ديال الفريدات ديال الدجاج.
et je mélange. العافية elle est vraiment مجهدة. ديما كندورو هكا sur les côtés باسكو العافية كتكون ضاربة في الجناب ديال الوك وكنطيبوا الدجاج ديالنا هكا. دابا غنرميو ان بو ديال لا بارتي بلانش ديال لونيون شينوا ونكملوا التخلاط. دابا غادي ندوزو لي نوي. دونك غناخذ لي نوي ديالي. دونك هادو انا خديت دي نوي غير من سوبر مارشي. دونك دي نوي كوم سا. Après vous pouvez utiliser كاع لي نوي اللي عندكم. Vous pouvez même utiliser اللي ما عندكمش لي نوي لي سباغيتي كطيبوهم حتى هما يكونوا الدنتي وتديروا فيهم تغسلوهم بالماء بارد وديروا فيهم شويه ديال زيت الزنجلان. دونك انا لي نوي ديالي حتى هنا ها هما طيبتهم خشيتهم في الماء سخون. سا ديبون ديال لو طون دو كويسون ديال لي نوي ديالكم. خرجتهم خويت عليهم الماء بارد وخلطتهم مزيان وابخي درت فيهم شويه ديال زيت الزنجلان. دونك ها هما وكيكونوا مازالين شادين راسهم ما يكونوش معجنين. لا ميم تكنيك منين كنشوفوا بان لو ووك سخن مزيان كنديروا فيه شويه دويل دو تابل. Là je vais en mettre un petit peu parce que il faut نقلي داك لي نوي ديالي. Voilà. Après je vais rajouter la cébette, la partie blanche ديال l'oignon chinois ou la partie البيضاء ديال les poireaux. إلا ما عندكمش cébette ولا l'oignon chinois بصله الخضراء ونزيد حتى quelques morceaux de gingembre هكا كبار. كنزيد لي نوي ديالي بوحديتهم comme ça. On va les sauter هكا في la poêle ديالنا. Bien sûr le feu comme j'ai dit ديما كيكون مجهد vraiment ضارب في le wok كيكون سخون sur les côtés et on mélange. Donc là ce que je vais faire c'est que je vais rajouter شويه د الملحه. Donc je vais assaisonner avec du sel. Et maintenant je vais rajouter un petit peu de soja, sauce soja claire. J'ai bien dit la sauce soja claire. Et je mélange. Voilà, comme ça. Et d'abord, ce qu'on va faire, c'est que غادي نزيدو هذاك l'ensemble ديال les légumes ديالنا. Donc les légumes qu'on a sauté tout à l'heure avec et le poulet تا هو اللي صوبناه غادي نزيدو كلشي مع لي نوي ونخلطو. Voilà, ça commence à sentir super bon. Alors dernière étape, on prend de la sauce soja foncée. هاد المرة c'est pas la claire, c'est différent, la sauce soja foncée. Regardez كندير غير شوية pour donner de la couleur, d'accord? C'est dit que la sauce soja اللي كتكون très épaisse, elle est différente de la claire. Et regardez qu'il y a la couleur complètement ديال le plat. Et enfin, on a fini. On va remettre نديرو شوية ديال هاد la partie verte ديال l'oignon chinois. كنحركو une seule fois et c'est prêt. Et à vos baguettes, bon appétit, Maman Chef.